mwensi ipi ama shabiki ito andonsia semwabeta litukoligia liabanchani ekirokore mpesa namba yo muibuli ogonya kubwate mubekere kende kiagera tagocha kumanyanga Valentine's Day ngento kiekera kinekera rire mpesa omotebi mama litukoligia liabantu banchaine asensengima na intungo chengera tole igako igubuya aenda goraga kwota aenda gore sukari aenda gora mabere egere aiwe buya mashabiki ito mwensi ipi team diaspora tokubakwani in a special way. Happy Valentine's Day. Kurwandonsi ya simuli chikona chonsi chiense. Anko ya naro kutoka sense ya New Zealand. Kwa Dennis Marubi. Na hagete simiri tukuliga ragate banga babu ate kembumbu. Ngoke liginde kiga subchandao. Ate bete babu ate Gabriela. Yone mpeo entindi kegima. Eburukaina monembura. Elio gotua ya iyelie mete. Ya iyelie nonyene chinyomba. Kulenda gatenga barabu wako safe. Chinse monchiro embe yu ya Gabriela. Egendrete kokora manganaye asensia New Zealand. Happy Valentine's Day, Uncle Dennis Marubi. Sipira nyontita no mongina Uncle Dennis akorwa Irene Gesare korwa New Zealand. Pia mwana sana sekencho mogendete kubwati umurubulio Ensakia senchira yobo ikiranu. Happy Valentine's Day ekiongozi safanayo Nserio Labani Onami Nyasimi Wakili George Mo Sophie Motangi Kemi kwa chisemo cha Nyangongo yanya mashabiki ito in a very special way. Tobalegania somorobulio nga lituko lia Jumanne na eden Jumanne ya afya magani yetu nachuika se studio karochinsa chiwanja kolenda sobwa matobatewi happy Valentine's Day. Bia kabisa manjumuri ndonzi asobera tu akwara ni wana somorobeli wenza kianene lituko lia Valentine's Day. Numa Valentine's Day ngairi arwede sana choto tegosto chote bani tumaena ngairi arwede na ndincriminate astrutwenzi ndonzi asoberte usa sobera tu akwara ndia senjere ya bena simambia boniga asomoro berwenza gekorende bonete gotebina inguko kandi Valentine ngia litukolero ajitariki 14 motienyi no yokabero mwaka ujirubere nemero ngebere naiso bana kwari ne asenjira ya bene asimambia boniga ayabone ngento korangerina ogoto SMS ya wetira se namba irase skini ora boto taina ngakikwa bogire nande ngori ko kana Valentine ngia asimambi ya bone Valentine yane jere ferza nyanchama baba nere neiba no mana ne Rayton na Frevia abaipori bane za Rome Mokeira na Jackson Makoli na abantu bane bonzi abai na basani ingobaganeli happy Valentine Day. Yes, ndio mono sana felicitations nyanchama to jikondo anikando happy Valentine's Day baba ntomete somwana obwenire Keisto onchari andonsia soreli shabikireito happy Valentine's Day yabedu ni omwenga jara dorure matureti yabo Lydia Morakura Saudia amashabikito mwensi pidi tukolelero lya Jumanne twabaganire lituko ligia koramaya botambe na inde kerogo soko muntu na kwenyoranga amaya ali wakorete na roro rigo bono twabaganire litukuligia kigima lero nonye nintu ate make but ne ari ni almost purple inche in the red ngomono ninjote yo manjo morena ataras mo be red ina Valentine Day red means love yellow nero, pink nero, white nero, purple nero, green nero, blue nero. Injo te manjo bena ekara ki. Ekara remba ni yeminedina I love you. Erone yo bwanjani. Konne chikare jinde ingo tumeka jira sirit korea Valentine. Konne chiko te bina ne rete netena I appreciate you. I need you. We are together. Johnson Jiro I miss you. Chikare Johnson Jiro. Lakini red nera bantu banjite mono. Nera bantu banjite mono na for the first time. Magonda te banga ya beki. Mbia mono sana. Ikobane kiokora na ya ntoko bata mwensi pia happy Valentine's Day tubakore ikimokora tutumere ujumbe egera tu appreciate abanchwa bali baino eba bibuli bao bana ba mino ebe mokoyogo ebe abairi bao bonsi tutumere ujumbe gwetera senchira yemitandao na otolegale abona Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook abayigo YouTube na otorale abona Ndizi TV News namba nere gabo ase TV yao gabo nabogo tome ujumbe oyo mtu Brighton nero nyebwate abako yeligereria likubandi mu ikaranse tekuroli tukuligoro kolende abatabanga Montomani amejika kamua nabo ngatago chakoboka litukulia lero na atabata lero nichenkoboka
kurende onyara kobaga kwegasa tigatumusabira matunda eno ari goroga anakonywa egarari kuberio lisire togenderere nimirimo omaite gasi ito mto Brighton oikatutumekeriogi nekereriogi gosira rigotantana in any way nigo likoleta mangana atalia maya kurende tigatusabanya sai tunajikaza asisi mnatuelewa asengencho ye vumbi asengencho ya mangana mange January ya February tole lakini ukaga January igobona tuanchere na indege ndago tusabera na inu tubasabere noli obwatali kuba twamunyere asomoro buli bona mambe buya kabisa manje muri nyoro na lero na kroji tariki 14 serikali njade tabuna lero National Prayers Day. Yes. Asarongorwa usi lero tumetuzenya ya warosi tingerebe nyayo lakini asi county ya Kisii na rojo mo deputy county commissioner nena tabuna asinale mirobere uchokora ka ya masabase ase rongorwa usi yole ero muraibu ense ni gatetena no ekere Valentine ekara abantu bago sherekea oikana ntonyoro monene ekiara tubwerere na dato ikiri yaritko ria namanga to korka na imena isko ya usi ndrojino muraibu ense otena bono ikechebedereri ama John Kenya Defence Force kuja kwenda sense meri ya Baringo kusa sense ya Kerio Valley Yobono na ina ara endete korekana asense ya Kenya kara bantu nande baka endete kokwa asense meri kubatikana no bosagani bandete asense meri mbia mono kigima eyo ne meroburi ya serikali ende nigera abe faida yo mwananchi kyagera wikabono iga angabantu wetane meronge bere asense ya Rift Valley ba siriria magima kubatikana no bosagani bwa baibi betugo bakwe betugo na ende babaita emeji menge anyariko bakego samba abantu babere homeless igo wike serikali echede strategy echene plan yo kwene kyabuna obolendi ngokini wabole nonyatari Rift Valley yoka kulenda sebono no umuchandole mono no batagetenga banyoro bokonyi kurwase bikosi byonsi byo abanyanyimba sense ya Kenya barorenga NCU gosichinse mecho omolembe ngochole oboibi bwetugo ngo ikaboro moelio igobono tigatubaganiria maya ikyagere ikyo negitambukiro ekia abantu bandi baroro bagendete gwakwa no murakera chinse mecho boigo cha Rift Valley chinse mocha North Eastern na Kenya yonse neba some parts che county ya Kisii ntwaroro murakera oikire igore kerasi igobono tigatusabire mbura ngwarama sabayo gwa mu bwechikanisa ali akorekana segeti kya Nakuru county ya Nakuru litikolia Jumapili omorugi bwo muraibu ense Recho Ruto na sabirete ense agakwana na Nyasaye very direct akamatainga kora anche to tuelie mbura andonsi asoru manchu moligeria it's high time to beka marunse to sabe Nyasaye asubwamo no kwegena tole gose embura netwe mbura nero kiregento mongina manga kirete simaraga bogo ntebinga amache asitogo tacha mutago cha motokonye bine geteseni kya Ndizi TV mora morekera tole gose ntokonyeke wana macha kamire usacha kirwo cha make nebibiyo ebire gwetane ebichimya ibere kiro muntu ni gatagita amache igobono ekerembureta iyo nigo borobo kongo tusabe ekiagera tole Nyasaye natuigwe buya kabisa omanju moligereria neringana ndirega iga Sara umwana nari twakorete story yaye Saulin Judy oyo borite korwa senka yabo iga mate nyakoe tatu mabao ntino mwana oina atogete karibuya kaukwana buya bono no moko kujase amateyo boigo niga wakambuya kujase gotazeni Ndizi TV asimirimo twakorete koralimbaka umwana yatokire bono igobone ya mate ya ni eko kamno mwana wirani na nacha ndeskuru ekiraira ni gojeka biya sana eto gwe kiranga congratulations binte bingeto kumulikira nkonyora bira machivu ose nkonyorore ngobokonyi bwatukira senchire musende twakanga mbiamono asomwana yugotoka kali safe and sound igobono o mwanchu moligereria gendera gotubwate tutomera cyujumbe tuganyete kiraguge gase studio na eto tugomaiga ekerando chinga chiara atemire ko uga gwetera senchira ya Ndizi TV News Digital enyamase motiga toligererie tororenga ningo otutumere ujumbe edwino mwenga neralisha pikireto litangania semambia bono all the way korwase county ya Kajiado agotebanga present watching live niko ndani asante sana Edwin Mwenga korochinsemo cha Kajiado
Jared Orure Matureti nerishabikire ito namba 2 otomire ujumbe gwetera Ndizi TV News Digital agotebanga korochinse mocha nyachichi ere ward ya Kemera imeyabogetutu wa masaba agendete kuligereria kegima maswati embusurengia ana korochinse mocha abo mwancha ensema ya bonchali endena mumera litukuli Jumanne so mochivo songo maswati munyakieni omuyo omoke alishabikirita agotebanga niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi na Vicky Aburi na Yobesho Beshae Kerry Esther na Victor Umondo na Salome Onyoni ayuna maiga mwairwe. I think you happy Valentine's Day wokorwa sembuso engia ekiongozi Safanayo Onserio ni gari namba 4 agoteba good morning from Riana Bonchali makimi present noare na lab technician Lazarus Omari Mogendi Dennis Rirobali Bonchali noare nembusurengia omwana bwaba mwanda omwana yogurt Malkia Malaika which radio amenya basweti Eva Visase Purity mamake ujumbe agotebanga tokoliga sinomokia asante lab technician Lazarus Omari omoira neri agotebanga mbia mono sana kiongozi asogo nkwane gwetera Ndizi TV News Clement Migiro nera noare achore tubukatuni bobere gabo yona happy Valentine's Day Clement Migiro oyokora nerishapikire ito linya liasoire asumurubele bono mambia yule moja nera nerishapikire ito kurwa team diaspora agotebanga nimewakilisha niko ndani Nyatuanga Morris Otunga oyonelishabikirige ni karibu sana nera agotebanga I'm listening abigotogotoga alia standby yule moja bado agotevinga happy Valentine's Day Ndizi TV all the way Kurose County ya Moranga oyakoro kwa Teresa Kemto agotebanga niko ndani agokwani mumuro mwabo na mwisiko mwabo Sara namesake kurochinse mecho cha Moranga County agoteba tuko pamoja. Adolphine Mora agoteba good morning alama ya lafu gabo bwanchani agoteba Sara na Brighton natumai mmeamka poa homa inaendelea kuisha pole pole. I'm watching live from diaspora. Wish you a happy Valentine's Day. Be blessed all of you. Ngoro diaspora akubuli Brighton inga homa inaendelea kuisha pole pole. Eric Momanyi Osoro nere no alkrochinse mochia keumbu litaro agoteba akondani kegima Edwin Machabe agoteba korochinse mocha chibingombe muturumesi Kisii Nyamira. Happy Valentine's Day to you Kabeth Vochere. Okay, warabange sana Bella Nyaboke Fred Nyandieka Mosima Super Susan Mirambo korochinse mochi hoteli ya Buga Joshua Nsongo Onsaligo Begi Helen Nyaboke Otuke Simon Atuti Chitange Nchibagora Engo ya Riangombe Julius Onsarigo na Vincent Onsarigo Edwin kutoka Chibingombe Muturumesi nero yeskimu ganeria ubonsi pinga happy Valentine's Day asumurubuli bwenza kiabono mambia asante naenda ganda gotome ujumbe ntokonyeraro tukire kyara einero igasia ito Edwin Machabe na gwanere kwasomire kona no konyontomera Kerry Esther adena kurubo basnya boterere amolio kana mamo mwabo meri nyarangi my happy Ibrahim na bana Clinton Alvan na Eugene Brighton kiongozi Sevania Onzeri good morning from Liana Bonchali mark me happy day to Simeon Atuti lab technician Lazarus Umali Riro Balia Bonchali Mogendi Dennis Embusure Enkia Eva Visase omwana bwaba mwanda Purity mamake Justus Umayo Maraika which radio amenya basweti advertisement kifarso na tena good morning obeka emoji iyo bwanjani ebosiabo ekarangwa ndase esimia sarambara abatumire SMS yabo nara odana Lord remember me when you come into your kingdom. Morning my beloved brethren, hoping you are doing good. I'm good too. Have a blessed and enjoyable moment. Lioguratumira amangana encouragement mambia happy Valentine's Day mwarongo mama omwabo abarali bamoja na Brighton na Sara na masabiki bonzi abarali abairi n'abasani mwenzi ingoba tebya boka swa omuroberi bw'Ensakia oyo narogo Chris Korubugesero raganka inche neno ku mochere kurwa Isebania boda ngokaneria lige diane ereni mokeira na mamo minto happy Valentine's Day
bagotoka biombe mwanya bondo na bana ba minto bonzi. Happy Valentine Day. Asante sana Eric Baraza kwa sema ya Facebook. Agote babwakire mwensi, happy Valentine's Day to my love and good people of Ensakia crew. Just wishing you God's love and blessings this morning. Oh God, bless our country Kenya and give us rain and let peace be plenty within our borders. Amen. Oyuni gago sabere mbura Eric Baraza ntwate banga tigato sabere mbura subu amasie ikeire tigato buna ririkare abantu bagachire ase tunu oselivina batenga basaba egere mbura ya batweli iko bonombiye mono mwanchu murigeria abunga tia mashabik bali bagendete gutumachi ujumbe tindaro manyakero goito kurwa team diaspora Kennedy Mirieri tindaro Jared mtoto wa jirani tindaro kangina Joines kangina na mashabiki mwensi kurwa team diaspora oyo minto Caleb mwetui agochioto bote kurwa chinse mocha New Jersey togote bangampi mono sana botambe na Divina Onkean kurwa chinse mocha Texas mbia mona yuna mashabiki to bagendete gutubwatia na mwensi walimo ganda tukutubwate kurwa Kisii County chaito 47 asense ya Kenya kurwa Mombasa kutirali Kwale Lamu Kilifi gari mate baka Makongeni Likoni to wakangambi ya mono Kigima kurwa chinsama cha Kitui chinsama cha Mwingi abona nsama ya Eastern tubwata abantu bakuwakilisha kurwa Roro chinsama cha Isiolo Garissa Moyale Lodwa chinsama jichonsi tubwata abantu bakuwakilisha yo makurwa Isiolo ole Captain Bifon na boigo Abraham Omweri kurwa chinsama cha Moyale galia kurwa chinsama cha Namanga boda ntubata masubati kurwa Edna yeto asometa komo kubwata Kigima galia mubaga ruguru galia arafu lende kurwa Narok ntubwata masubati kurwa Evelyn susu agabu ntulele ntubwata mashabiki bene bagendete gutubwatia bono mambe toko ganda galia Busia Kakamega Vihiga mpaka Chavakali tubata bati ntwanyoralisha bikurororo abagusini go bale kirase na kuru no tolegalia no toichire galia chinsemo chia Rift Valley to wakerenya sai ngambi ya bantoko chagiga se county to ya Kisii chibunga chonsi kianda ne chiwode merongene na isano Nyamira chibunga inye ne chiwode merongo ebere to wakangambi ya mono mwensipi asogo tubwati gogendera gututumera ujumbe yao ekero twa yarorire ntoye some buna na narorire ya Geoffrey Sure agoteba noare Mekegima agoteba muhia nkwanire mamo minto Pacifica Mora Sure atatomi omwabukoro kwa Sure okay wakigwa omugonchero seito n'abantu bonsi pi bense meyo banyankware village naende indwe pole yane gochialie nyankware asogusira ku mwaka Silvanus Magori tatu mwabo bundi Magori na Engoima asogusira watatu mwabo. Asante Geoffrey Sura twarorira ujumbe yao. Agnes Makoli nerenkuro chinsemecho cha Kimera agotebanga niko ndani hadi mwisho. Asante asogotumachi ujumbe chenu. Tiato enda sense mirinde studio toko ena toma ko tenga itoska ojitoske ne distribute wansu Gusii. Ndizi TV ubwansu Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Kuna naliora anorea. Achaka gotebo yo ereiwe. Oyoga kita gotomo api. Ironi abwate cha mwengeire. Boyimo gotomo api. Omo science. Ni yende. Oyo no science yenende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingero chabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yagote bagagunga jirani asomuro biri Gusii Urban Blaze
hashtag ya mitandao yonse hashtag ya kebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritu ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Alright, asante sana umwenchumu liko Ndizi TV. Somo rubwichinge kiritukolia robuna botambe tiyankwari kusanga mange tokuwa na mange. Abatangoro kwa tereka buna ige tinginye kinga? Kengaini. Kiriyo bundi kyagache murego twagasaye mwaye. Embureke gotugasaye mwaye. Tingigikero cy'umugusii n'umurobyo bw'igikuru cy'umugusii uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusii cinyenjo cinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga irienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mego kwa kanyorwa se cyombe kia lisiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya noyo omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenga kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusii irigo konyoria kogosemia na gukumanya iguru gicinyiga kirecho moseri irietari ndagoroku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byonsi bibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwarego tebanga nengiya nindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasongo abayindi twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia Juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwelio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma bwa ko baba nyomba ibo totally igo bai noru ko ibo bai gwete para ni ba karodireka mu myaka yonse na bakwamete nyomba tari ko kana ni kwa nteba nyasa oli olengo mochakana nande na ruro na uraba wikarana wone ntwate challenges ikira babiga babarwalete no mosigo amabira nande nemechande menene ekeruro cyabana bamino moyibulete no barabwo barayira sibitanda asuburu ire butamanyikanete gwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo moiroro ritukuri Jumatano chinsa isano nibere nijideke kumnisano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusii mbuya mono kigima umwanchu muligere nende twarure korwa sense mwende ye studio maiga yokonyoro mutimo komoke kwa Joshua Chinsa cha enere acheze kama yeye. Unajua yeye ndio producer, anajua vile anacheza mambo yake
na inturendo to iri bagara ndo tebiringa genderera igobane mambengia alituko lia Jumanne ekerobono lituko lia banchani boigo abantu bagendete gutoma ujumbe na kuganirania amaya lituko bune lia rero iga ganelio yomina maya olio kolire kende kiaso bugima bwao ne bano olio tarakora abora nyorenga ne lia taranyore bitoki ne lia taranyora chinga ki ne lia taranyora bija akoro kingana ki agusigete na kiagwanchete mongina Salome korachinse machi Arizona yori mamu mwabo yomto Brighton agote bana tulgiretie bono iga barabugere botuko niga tulgirtike gimagote banga Sara na kuona na red ndani ya black no yomto Brighton nere tatigire magega asante sana mongina Salome twakuganiria mayakero otigete korara na kubwati murobelio bwenza kiasalimia watu wote okwana musubati okoro kwa Junitai Jacksons egere anyare koba kago tubwatia asumurubelio igobana karibu sana asumurubelio bono mambia ende nindocho mongwano koro kwa Victor yeye ndio dereva wangu kila asubuhi okombogoli ananibeba pamoja na mtoto tuamweke skuru naenda ananibeba hadi hapa nje ya Ndizi TV. Asante sana Victor, salimia mpenzi wako, mwambie happy Valentine's Day. Nimeongea Kiswahili kwa sababu hapati ile lugha nyingine. Igo asante sana Victor, dereva wangu wa kila asubuhi. Mungu akubariki and happy Valentine's Day. Ndizi ndio mambo yote. Morobolionensa kibono mambia tunashukuru sana kwa sababu umetune. Hata kama ushiki Kisii unasema Ndizi TV, lazima niangalie Brighton na Sara. Tunashukuru sana and happy Valentine's Day. Bia kabisa bano manju molino roja TV aburu enyi ndororo tuteto mondana 10,000 tukuralero nere bono amentran jiria bwate achigo serekia Valentine yae egendo okora okwenda sense meyo ya riba na mpesa business number 888-090 kirwa bekire igorende bagusaba account name kwa beka Ndizi kirwa bekire Ndizi bamagoteina amount kwa beke mieyemo watoma gochi as baby rate wa devinde kwa nyora 10,000 asimambia bwana. Yes, buneraga bwa TV ya umaligerelia unaweza ukashiriki. Hata wewe Victor unaweza kushiriki hapo, unaenda lipa na M-Pesa, pay bill number, business number ndio hiyo 888090, amount ni 100 peke yake, account name ni Ndizi. Alafu ukishafanya hivyo bas unajiweka nafasi nzuri sana ya kuwa mshindi wa 10,000 tutakapomaliza kipindi. Kwenda sabano mwanchu muligerelia gendera gutuma emia ogo chigabwa se account number ejo egere onyarako bagukuba umubwibweli tukolia rero bishilingi kiri bwikumi egere onyarako bakogosoka na go treat abancho bagasenge nchorero Valentine's Day to kumanyererie bati ya yarenge abaranyo yakanye treat tukolia rero igoto baise gotigwa magega nindoche tomu masomi nera goteba bwakire buyakoro gisoma cyabo maba acho nyaigwa ase county ya Nyamira yobesho beshambi amono sana kuro chinsema cha Nyangoso agoteba ngachonjo kabisa totomero totebinga ningoyo gotakera happy Valentine's Day. Daktari Henry Ochoki kuro chinsema cha Itibo Kisii County agoteba niko ndani tuned in kama kawaida tuko pamoja. Sheila Kemunto agoteba kuro Makongeni Jogo Road Nairobi following happy Valentine's Day to Daniel Kiondi, Andima Douglas, Ruth Gift Jr., Jani Momoreka Kajeni, Mary Nyakeri, Totopendo, Esutie Tuanie Emwamu na Victor Tora Mugire mwakwani we kurajinse mocha Makongeni Nairobi na Sheila Kemto. Gendera gotome ujumbe mwanchu muligerelia ekiagara today is a very special day, a very special morning ekero tokuligerele chujumbe cha una chigocha. Koro diaspora musichelewe endelea kutuma ujumbe zenu ntochirigerelia senchira yowe kera ntotarachiko swase ensema ya magazeti. Bia kabisa mbara batumire na rasinte nyaboke otumire SMS ya yote anuari me yomoroberio asemambe yabona yote na happy Valentine to mama Joyce Mokaya yote ana akubaganeli happy Valentine Mende Valentine tali ya mwanjobo kambaka nono mwebali naboko motomera ekwende ya naboko motomera SMS ya yobwanjani to mosomi kuro mubajunya igwa Nyamira bwakire buya tudad mosomi umura Mama Agnes Mukeira, Elizabeth Gesare, Ramek Nyaribo na Unita. Masirena Bosboli ateana no arime yomorobelia kerondo chumane mbosh kurunya kyogiro masagara ateaniko ndani.
ndojine nabwa wakanda zote ana bali me yomorobeli. Asante sana ngo kwa na igoro ya mangana ye chikala. Litikolia Valentines kromo trabako beke kale liaga nitia sengencho nebwate amana yego seiko na sababu tota ba red nero orange nero yellow green blue purple pink brown black and gray. No manya tenga red ne minute wancha ni love yes ni minute passion na minute anger yes ebwate meaning ibere you can love ne minute love ega mini passion na baigo anger na bara beke mo mwetane deke ganyolenga okolipukeire anytime ego red na minute go batrende awanta bange wameelewa kama ni rangi ya mapenzi na indi na maene tubwate rangi ende ku orange. Orange is for emotion, enthusiasm. Yani erangeli very outstanding. Umetenande for youth. Abanta bangi miaka meke abakonyora bakubeka chikala bune chuchi mesete. Igobana Valentine's ya unabora mini obeke orange color. The meaning thing it is red only. Abakubeka orange color you mean it for youth. Enthusiasm na emotion. Yero nero it's very cheerful and energetic. What a chinguru kegima and you're very cheerful. Ekoleta fun and joy. And what a color ya green yiga harmony and healthy. Yani healthy yawe uko sawa kiafya. Harmony when mtu utaki mambo na makelele, you're very generous and all that. Na bagota tebia maana ye kala lende tinda batebati gachinyinge na umanchu mole na bagota tebia roje inki na white na rangi na black chidio kobeka mede black mona antibali kobeka America black like black na mede kobeka black ne tie shirt enda mne tie kabisa abagonyora na kwa saseri akeo ekala nero nganje tekima ekala ya blue ige minute kala eyo is trust and loyalty yo konyora ntabangonyara ke bali blue abanke okonyora babwate visio nandi babwate power Brunero yazimio bono ose Brune yazimio trust montago trust yani trust umuntu nabakubeka sole and loyalty abana abantu bataliko okay you understand what I mean igora na bago tutumire color your favorite color nabakoba your Valentine's Day not necessarily red not necessarily blue black any color eliole comfortable na bokubeka during the Valentine's Day. Buya kapsu manjo muri wantu yato kwiro ikasa magasiti tukuri lero njina waterera nkukwa nake Sara nero kwa na mono ikiara njira ne backup nacho kama yes kengo iro ikasa magasiti rumba gazeti ya The Standard na nchini ngomba gazeti ya The Daily Nation ekerondo chenga bono tiga nswa imelioka utambe tubo ekerago tebabwa gazeti ya The Standard na nchina teba The Daily Nation nero botambo gochake kolinderero nganchire ndachakia ake ekiagera ya makuba bono amuri gazeti ni gamurikire igoro ya Killing Fields Killing Fields gento kiagerero muraiwense Dr. William Ruto aborire kyombegia KDF wojoinia operation ya security asechisema cha Rift Valley abo asabantu bono banyariko babago itwa asamatuka bwango iga etugo koibwa chinyomba gusambwa abandi botigerwa chingo machintindi kegima nemetenye tano no mayoka kurwa serikali ya Dr. Ruto Sowabisi akini amangana mange arorekanire asensemeli ya Turukana Baringo Elgeyo Marakwet West Pokot nechinsemecho yagarirenga muraiwenso tabirenga ensemeye it's for the killing fields bono kiagarirenga babwatranije nakwane kyangobole ndi votingigwe asogotoma ebyombe byonsi byabanyanyimbo imense ya Kenya kworokinga mbanyariko babagukora engane yegendrete engana ya disarmament nyegwenerete kokorwa abantu bonse banyariko babakura chibunduki by force by fire ekiagera kerubwate bunduki etabwate license igolende nigole threat gose nigole umuchando manene asaba menye igobono a process yugose a security operation eyungo chakere with immediate effect
asengencha Kenya banyorire obokongu obunge. Ayonto yaligererie ase page ya kabere ne page ya gatatu egazeti ya The Daily Nation. Waigengana ya Junior Secondary School ne murekeire ekerogati echi county merongevere tayare banyariko bakoena na ebitabu abone kiombe kia KICD kiarure orobotiuru na gotebanga keromwa omoro kigwa nigakonyora ebitabu 12 from the core subjects igobono abarokiwa ba Junior Secondary School nkoego bare textbooks no igweto morokiwa yo mugakonyora 12 books echuchire the core subjects igobono anyamwana otaranyore bitabu binga bunebyo ekegoro murai gose omwaziri wejisemi na launch tumurobuli boko ena ne bitabu ochasa barokiwa bwensi ba Junior Secondary School esare keraringa magacho echiobisi chinene cha KICD nabo igo batebire bitabu bya barokiwa bachakire kubinyora igobono ayonto yaligereri igo ase page ya 5 na 3 baigo muraibwense omokoro Uhuru Kenyatta nigobona bwate segie nene ase kiama gia Jubilee aya nigagocha magega ya abajumbe bande kurasikia meki ya Jubilee ogoswa ase serikali ya President William Ruto na kotiananga nigo bawuche komobwate sikiagera bono ne rumurai bwense nkigosege karase kiama ya Jubilee ekige gotoka sobo mabwazi miolo moja one Kenya ayonto yaligerera sepeje ya 5 na kabere gazeti ya The Daily Nation kolende bichera ororo ne yumurai yumukoro bwense Uhuru Kenyatta okorekana obwate birengererie bingi na ndo kumetie ekerobono Jubilee nero ya chakire go split tu ODM ya splitri segiate konkera se ekiamagia ODM ekairera bakarangirige ikarokia bene buna ODM bagakwanira magega yaba bunge gete kogenda kumerana no muraibwensa samagacho a State House wega sebicha 10 gosase page 10 na kabere ntochikuligeranga na ki familia ya Ouko wono ba retreat as hope ase ngana yogo takobo ene aso mwanchu abo yosirete myake menge gochimagega etaranyora matunda bone go mwanchu umurigereria family yokoranga ya chakero ko retreat ase ngenchonga ogosemere gokonyora baiti baikiranetio oboiti bwaye ouko amatunda taranyara ko bakagutuka ayonto yaligereria ase page 12 egazeti ne ya The Daily Nation dojenga ayo mto Brighton no mwanchu murigereria ayonaro airobolito mono kolende tigangwanchira nayo raligereria ke kolende kerokolemewa au sisite mimi nitaendelea na maene egazeti ya The Standard lingana lirobolito ndirina na masabo gusine barasa buna akara experts bakare ko woni buna bone ense ya Kenya economy ense ya Kenya ngotware kare liote kurengana muri gwa setni ya kumurikira buna ekoreka na campaign chigenderete asense ya Kenya anekero obo mobori bwa simiora moja bogotwara campaign chabo kirase ritko liachu kira ritko anene kire weekend boigo ase obo mobori bwa Kenya kwanza bogotwara masabo kira ritko lya Jumapira sinsemo bono na dio murikia aboretina na masabo ne parasa korende abamanyi iba amangana experts by economy ngabate na yaya yenkole mari kale obo koreri gose amangana economy asense ya Kenya boiga sikasi tiene murikerete igoro ya Valentine na Valentines buna naki ekarego korwa ase chinze boigo ne murikirete nangaki bono murayo mukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta korara nene karo yaro kanena obomo kema ekiama ya Jubilee ni okibwate libera litindi ekarabara ibane batete kunganya kujaso omo bwasimio ra umoja ase bejiyo ego jase Kenya kwanza boigo nindo jena Ruto nigo bana tomira majoni oseni ya ukwenda kuna Kenya Defense Forces ngwenda bara sense meli ya Kerio Vale eriko koro bosaga ngwenda ta sense mo area mbiga mono sana asante sokwegasa kolende twegasa mono kiagera anonde gaigense motiga tusirane ikiagera makuba harona tubwatete Brighton kwanye mbiyare biya goikari tukubukira igoro ekera nyorete ngiriugiria area tamire kolende tolemeranie ikiagera amakuba na yechimiore page yakabere gazeti ya The Daily Nation mwancho muligeria ni mulikerete igoro yengana yo muraibwense bono abuna twarete chinkwana tough talks asa mangana banditry ase chinsema chire cha Rift Valley ekerobona matuka wangu igamu waziri Bobolendi Waime Kithura Kindiki niga declare chinsemo chia Elgeyo Marakwet Baringo West Pokot
Turukana, Laikipia na Samburu koba chi county chiri very dangerous na ndi chiri chikunire mono amono busagani obwo kurwasa baibi betugo egente kibono kya nyare koba kego trigger national emergency measures yagariro muraibwense otabirenga machoni kurwasa kyombe gya KDF nebyombe byonse bibwaterane kwene kebona byasoira sichi county echo nago clear itangani bago chakira mangana yobo ulibwe chibunduki abantu bale wate chibunduki hatari ende batata keirigo chitwara egento kende banyalika bakurwania abaibya baige kyagera wangoiga aba bisakurwa sekyombe ya GSU mbasire magima angebane bakaro chinga ki batano na babere batigero chingoma chintinde karo barenge security operation ase chinsemecho cha Turukana igo muri kibegazeti na bwate chimerengali yo muraibwenso mokonyo yo mugavano Nakuru amo na baraibande baigo kithura kindiki nere na ruya oda yoko ene kya buna abaibi betu mbabese kororwa mabere kyagera bono they are very daring igago kwana lero mambi basaganire usibaitira abantu baige bichanire gaiga ayo mugavana bwe county Elgeyo Marakwet Wesley Rotich ekero atendeti amatanga y'abantu babere abo barenge abana bamo abo banyatwa bagoitwa na baibi betu iga baibi betu babere kogoserere mono ase ensemo yorogongo rwa Rift Valley nechi county chiri chibagi kaine ayo na rairo bolito ase page akabere ne page ya agatato baigo omo attorney general wense ya Kenya ase lieta Justin Muturi biamano nigabona abolije gose nigatagete a 3 judge bench gochia gotegerera a petition ya GMOs engana ya GMO manyete yarareta libirira kabisa mwali bu mwaka olioeta no muchaka no bu mwaka oyo kolende egachikara ira ngorake kolende naende bono mwachon general nigaganete a 3 judge bench otegerengane yo ya GMOs torengana ki ngogendera torenero gusinga ki toko yekora ayo nigara sepeji ya kane ase gazeti ya The Daily Nation waiga barai korwa se county ya Nakuru nigo baro chi demand chiabo ocha somorai bwense Dr. William Ruto nyora no alenga se county ya Nakuru ekerobona abange baganitie umurai bwense abakonye chi project nchiroro chiteneine chinyara ko bachikoera na kubaletera amagenderero buna abarai ntuntuma etia barai koro Gusii barabwo inki demands chiabo cha somorai bwense nchire chechi ekarotoroche abarai bande bagenderete korwa demands korwa chi county au cha somorai bwense batageta amagenderero batagete obokonyi waigo SPG ya gatano na limo egeremanya ko yo mintondolenga na kebyole gose tokwane breaking chain sock tokwane break yora ya kolemeire wancho muligerie page ya gatano na limo ni mulikerete igoro ya Supreme Court wana nigeganetie ekina ya Sonko kabero mugavana we county ya Nairobi Kenya ariko bakego tuguterwale Sonko onyariko baga kwenyora sichi scandal chitalinke ati yabo scandal ya gross misconduct otumeka obisibo beka irira kanyariko ba impeached ekeralingo mugavana kolende bono Supreme Court nigeganetie charges chonsi pitch chabekira against Sonko tinyariko bachiko ba dismissed esababu nabagwesomera gazeti ya SPG gatano na limo ase gazeti ya The Daily Nation baige kina kia corruption against Jumwa na keroke inkia ba dropped osenke inkia bete dropped mangana yobo kurumi inyorankero kia bete dropped against murder kolendege gatuguterwale nabono kelikyo bokurumi na kerokyo gya tuguterwale kinekyo kia mubwatrenti omwaziri wa mangana agenda omosubati Aisha Jumwa bono kyanyaleko baki gutuguterwale gatuguterwale lituko liegoro igono bakonyorega gazeti yo egere wesomera senchire bwekirano orochenga freedom is coming asaba Kenya usega tia ba Kenya ntokumanyange yaondiera acha kolende abande bachakire kogoka Twenda sense mire ndi studio tokoira na mwende na sare kyara ndochina ya imemulemea ona tetwenda sense mwende studio ekero tokoirana na inche ninge gase kyandagi 10 egere tororenga ngosuka tolebosyo enero Ndizi TV obwansubo mu Gusii.
obwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko. Bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo togukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Esukuru y'okwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo AO byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali noborema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa bare chaego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurentera chibice chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na Smart TV
TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao. Igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga. Ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Murigereria karibu sana na ende twarura senso maendeyo motimoko oyo mito Brighton yali kubwali ya munyarire eliogiri angire gosoka pi arorire ngatigara sukense makeigo egere togendere naya seschinse chiga chitigarete tugwegasa mono metena ndibutame gotebare nga health is wealth onya afya oteigwetibia tiga kwegasa okonyora nga mangana asalikire kwa beire bobe igombe karo kwigure bobe nonye na asenka yawo tiga kwegasa mono ngarende nkinda achenkore no timokyo mubere kanywa maliogo karo kwa bwatire chinguru egere kindi yonse kimanye ko bwatia oise kwegasa mono gokonyora nga gwate kirenjera naenda mangana awanyare koba amabigo bono yo minto osukire kando kidogo kolinde na botoko gendera naye ni maite no gende to bwati umurobere chijumbe no gende to gutuma happy Valentine's Day messages no gende to gutumira abanchwa bayiboli bao bana ba minda ndonsi asibale igoto wakangambia mano kegimango chindi kuligerere chijumbe echo asege kege kekerebosi no bakogenda gutubwatya ase mitandao yetu ya Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook na boigo YouTube na bagotonyora buna Ndizi TV News wege simina namba yesimi nerigora abu ase TV yao na bakogenda gutuma kirangere kyao ninyerigererie asege kege kekerebosi kolina tutaraenda atambe nindoche igoro yenyagitari ya Ram Hospital egotoka somochie obosongo nyagitari ya Ram Hospital nigekurwa bokorali bwechingenjo ao abenye ko manyete ngo bokorali noganetie bonde bwensi obungu chikogosomera bono iga babwata matuko bakurwa bokorali obwo egere onyareko ba kugwikira na ororo nayo egwo bokorali ingo korabare amangana a urologist kera lituko lia Friday urologist nigemineti amangana a urinary tract nigo bakoro bokorali obwo lituko lia kera Friday lituko ya mangana yeli sankwa kero bakulira lia mangana yeli sankwa basuba tumeta masankwa na tuchandete na ende mbaroro babwata marweire ya masankwa dermatologist ko korabali kera lituko lia Jumanne buna rero iga anye ko bwata lisankuli ya olibwato bokongu genda senyegitari ya Ramo lituko lia Tuesday nkurubare obokorali obwo babwata obokorali boigo bwa abana children's kiwa services nkurubara obokorali bwa abana nabo igo lituko ne lia Jumanne buna rero ngokorabara amatuko yobokorali bwa mangana ya abana baiga mangana as joint and spine amangana orthopedic surgeon gokora bali daily egoro iwete ngomogongo gitikyo mogongo kire kombo no iwete joints to iwete buno iwete lituko lia kira lituko nkoena na bali obokoreri obuboiga mangana ya maiso oboroire bwa maiso no bwatu muchando poor vision oroche ngotete gukora gusekero kenda maisa ogabi mbete bokoreri bonde bwensi muchando nde bwensi bwa maiso na boko yonyora sinyagitali ya Ramu nkira lituko osenigere
daily ndobata matuko ya basubati amangana a reproductive system tokoroka gynecologist se okonyoro mokoreri gosokonyora omumanyi bwa amangana ya basubati asa amangana reproductive ngokora bale amangana yokera litiko lia alamisi baigongo korabale amangana general physician bone karota toligereriwe kende gyonse mokongo bonde bwasi mobero gobwate nigego koreka kira litiko lia Jumatatu ne litiko lia Thursday amangana cardiothoracic ana vascular surgeon ina mangana yeruga yeko banyagitari kurende ekeroga netyo bokora libonde bwensi nabo gwa kesi migochi asinya gitari ya ramu ase namba yesimi enoti sano na enoti sano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda go 0705 239 289 ekerora nyora bokora libwensi ipi nigo kobanyora senya gitari ya ramu baigo nkuru bale amangana yechi courses ao asabaro kiwa bali bakora matemu abo akirasi 12 ando kanyore D plane weika ase C plane chiko sinchirororo chikuru igwa senya gitari yo intex nchigendrete kurende January nchiko moelio bono ogokuganya naende intex yomutenyo kane no mutenyi okianda April and September igobona asibali mogotagete gukora diploma in clinical nutrition and dietetics nekerubwate alama ye C- na gukora diploma in clinical nutrition and dietetics ekerubwate alama ya C-, wage diploma in nursing ekerubwate alama ya C plane na bakora diploma in nursing certificate in clinical nutrition and dietetics nekerubwate alama ya D+ igo ekerubwate a certificate in clinical nutrition karota gete kokora ikosi yo nigo gotwara alama ya D+. Boigo diploma in medical social work nerororo asumoro kigulio bwate alama ya C-. Nyokwanyoleta C- to baise gukwa moyo genda senyagitari ya Ramu Training College Kisii egero nyore a diploma in medical social work chinga ki certificate in medical social work nero ko yekore kerubwate alama ya D plane bage kerubwate a D+ na bogo kora certificate in theater and technology igobona omwanchu murigereria ayeno mwiboli bwato mworo kigwo kora kirasi kya gatano kya 12 ande nabwata alama guchakire D plane all the way mpaka C plane na bakonyora chikosi mbali ase enyagitari kose ensema ya Ram Training College egotoka ase omochobo sungu asa mange bakire simuna nagotebya bugwetera se namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda eger munyare gukwana amange byabano manchu muri ekarotwa kodire engana ya Ram Hospital Kisii tigankwira ni goika ase egazeti ya The Daily Nation kole ntaraso ase gazeti eyo nindo cha bange batumire wetera asenchira ye mitandao kabedo shem agotebanga korwa matuno scheme nero mwana bwe scheme bwakire bya bwakire bya Thomas Saboke nera agoteba kora chinsoma cha Dagoret South agoteba watching live hapa Waithaka stage. Let me wish my family members Jacqueline Machoka korwa Kisii School, Gladwell Nyamecheo Primary School Kenyanya, Flavia Kerubo, Happy Kids Junior Waithaka agotebanga happy Tuesday morning. Asante sana kura chinsemo cha Dagoret South abone county ya Nairobi. Waigo nigagoteba timu Ensakia gakile me wish my wife Jacqueline Machoka korwa Kisii School and all my family members happy Valentine's Day. Asanto mwalimu Jacqueline Machoka korwa Kisii School uyoro morugi Thomas Saboke akotumerwa maiga anchira ya bene litukolia Valentine's Day. Oyo minto Sophie Kemi Motangi korwa chinsemo cha Nyangongo Junction agoteba morning Ensakia happy Valentine's Day to you Sarah asante. Brighton byamona asengencho libagaliae na Joshua asante aselibagaliae nera agoteba bana baye Stallone atwale litukuligia Dan Joy and my brother Joshua Omwenga, my sister Ruth last born Ruth nere kale last born mama mwabokoro kwa Ann na tatu mwabokoro kwa Isaac Ondimo koro chinsemo cho omogonchoro Nyamarambe
agoteba batware litukurigia and happy Valentine's Day. Asante sana baba Sophie Kemi Motangi na etwara happy Valentine's Day. Mwalimu Charles Lwanga Ogato nera agoteba nga kurwa chinsemo cha Kengso akondani na umuruga yokoro kwa Jacqueline Kwamboka agoteba nga habanduki hata kidogo, kwani ataenda wapi? Asante sana asokulika chujumbe chao asenchera yobo ikiranu kigima wanu manchumuligerelia tigankwere wika ase gazeti ya The Daily Nation ko ikia sepeji ya gatano na kabere tororenga naralia yagenderete kero chigo chokoragense mone nusiabano mambia mogeni tunachiwe kase studio tukwanira mange nyora rero Tuesday yobo chenu ekero daktari ito aguchiwe kase studio tukwanire amange ekero togenda tokochengera litukolia banchani Valentine's Day mbara ororo bara banchani bono bali bara banchani either boyfriend, girlfriend, husband and the wife bintu mbiro ororo birasali Valentine's Day. Valentine's Day neli tukelimo kolinde mbiro ebinge birasali na bi daktari agucha tukwanire bintu mbiro tugwena tugwetanga kurwa sibire egera tochengera litukeli bia ende mebere yaito etware afya engikeranu asa matuko alibosio. Valentine's Day yaronko herere kolende oikatwere ndeki afya go daktari gacho ikase studio ntochego chenche topic masemo egerto kwanire topic yeli tukolia lero. Jeff Nyaga kutoka Pipeline agoteba niko ndani, happy Valentine's Day to all the people. Bismarck Mokua agoteba nga ateka kurwa Kisii gatembe Nubia niko ndani and my beloved wife kurwa Sharon na my son Eugene agoteba happy Valentine's Day. Biamono sana Bismarck Mokua na Jeff Nyaga asogotoma chi ujumbe cheno na yagendera ko yetoma nindigererie ekero na yerorire tigankwero ikasepeji ya gatano na kabere gazeti ya The Daily Nation engane ya irobolito asepeji entangani igoronga na kibono twaroriro kubagikana kugenderete ase ekyama kya Jubilee ekerense moya babunge batebirenga we will support the president of Kenya Dr. William Ruto kiagera bono nere serikali erobisi nere serikali elituko oikatoje bwatesie egertorete ama genderero abo gwasomere gazeti yororenga nga kiensemo ya babunge korwase kyama gya Jubilee eyo yairo bolitase peje ntangani ngomuraibwenzo yorumenya kerogo we kyama gya Jubilee niga kumetie ngana kibanyolru gwatane kana korwase nsemo yaba rai abo konye barase kyama gya Jubilee mugano yo nairo bolitoke gima kolende abakwenyorere gazeti yo egerebwesomere asenchira yo kirano kegima asepeja gatano na gatatu ni mulkerete igoro ya the race against time to deliver books to junior secondary school inyora kiombe keliga KICD nigo kianyara ko bage kurwe bitabu osengote bakirenga nonye challenge nchiro ronkenke onyekero kende school ya utiranyole bitabu bya junior secondary school nigo batebire there are some delays amangana yogo print slow printing na rege tange kenene kiabanyolire buna ekiombe kulende batemire sana go split ose batemire kwana ne bitabu ebyo eyene nkwana kurwase chief executive Professor Charles Ongondo ekerate beteka zeti ya The Daily Nation ngokwena na kwe bitabu ebyo ngogenderete bya abo asekero moro kiwakanyole bitabu 12 buna nabatebya bulitangani for the core subjects ige bitabu bindu mwibuli nabo kugora kolende the core subjects chirichira se junior secondary school omoro kiwankwe wali ne serikali ebitabu 12 kona bakwenyorera orenga naende mbitango kiebi bya kire company yega ya kosekyombe kya KICD kya tebirenga nonye bitabu bigendete kwena no asenchira yobo ikirano ebitango getembirororo byagenderere kubasukya magega gati yabone gitango kyo gukora printing nero ya delay gobono onye bitabu mbere kase school yawo tobesa gukumia nchira birego cyo gusonyo mwana gutaranyore bitabu ebyo baigase peji ya ikomi ni mulikerete igoro ye company ya Kenya Power na kieta getumurobelio se na kieta getucho cha kimurobelio wokugora chimita chiribu chimia isano na ibere 700,000 meters eyeneche gokonya sana abateja be company ya Kenya Power konyora chimita chiabasebono nigo abateja bange babwato bokongu bokonyora chimita echo ekiagera company nige bwata shortage ye chimita ekerobone tagetucho cha kimurobelio bokugora
chimite chiribu chimeisano na ivere kwene kyabuna abakenya nkonyora bali obokorari bwabo gusingonyora bali chimita cyabo ebinenchire yemo yo gwakanira chistima cyabo mumanyita mwana chimita ninkyago kwentel kolende abakonyorera gazeti eyo egere bwesomere ase oboikirano bayigo manchu murigereria engana y'obwoyo bwa subsidy fertilizer obabagendete kwena no guchia se abalemi wikabono iga 63,000 bags chanyale ko bachiko distributed guchia se abalemi igobono murobulio no gendrete wikabona egere gokonya abalemi asensemo yeri simeka emetenyeberere motwe osomutinyo yomo olibosino bokonyorera wesomera yo asenchira yoboikirano kegima bayigontwara muri kerengana ya ouko ouko olenyatiko bakago ito matuka magega aerije ekerobane familia yeso kirina gotebanga emyaka 33 yaerije kurwa Samuel kurwa ouko anyara koba kago ito Robert ouko tal Samuel nasabiro kwabera igaitetwe mwaka olenge 1990 mpaka bono yamate yutranyora the killers baye Robert ouko wikabone kerobono basiririo kwegena ngakero kende serikali tetiko babwate sio ndetayo tegete babwate sia koranga obene bwaye Dr. Robert Ouko bono mbagocha kobonyora batebirenga bono batigire kobwatya naende kyagera ondetayo okubabwate sia ayo narase egazeti ya The Daily Nation epeji ne ya 12 manchumulire yankagerete ngana ogendrete ko yabwate onsi asenchira yoboikirano nonyo yo minto oigwabo bake samangana yeli kuba osuka kanda ake kolende ninde no moko nganto gendrete gusanga nae goikachikoro gachinsa isato chemambia yabono ntwagotebya buli tanganinga ngumuntu kyoyo okuganeria happy Valentine's Day inyora lero ni chitariki 14 na ende chitariki 14 cyakero mutinyo kaberekero umwaka neri tuko abantu bagucengera lyabanchani ine ngoyo bero yubwengejo asoboge mabwao nabo gotome ujumbe litali ya tolisome tomo shout out egernera nyari kubaga kuigwa bujana nentwatebanga ametandao kana nyakoligeli metandao naro chenga men's conference batebetenga bono mbali chiko bana bancho babo mona barugi babo bachi girlfriend cyabo asingencho mbatagete kumera nabuna basaja bararanga mangana kyaya bachandete ento naro cyali ngana yarenge asemitanda umwancho mulire naye nimete kwaligireire men conference ago batagete gucha gukwanira igoro ya DNA test ekiti ngere kya chita sense ya Kenya bagatebanga ekiti ekingere ororo nabo koira kwarusie sambo kwa manya koira asinya gitari munyagitari ororanga nole the real dad asabana bao bayigombata getuko kwanira igoro yabo nerire bakonyora se chinka cyabo namangana ndamange ali achandeta abasacha bataliko nyara ko bagusanga nabantu bande kulende litiko lya lero kibara umerane ntuchikumanya ntubwate tumanyanga men conference ya maene iyaikirana chinsemo ao nandi nkiyeke bakwanira igoro manchu mulire litiko lya lero ne litiko lyengencho ne litiko lya bene asamagima yaba Kenya kende gutome ujumbe ya manchu mulire na inchendo chenga tigana enda senzo mwende studio sumutima komoke no inchili kubandira rondira era ndo chenchenge gasimo no nabakonyoranga bono morobuli bw'Ensakia otenenire igote toro enda senzo mwende studio kero tokwirana nimbata chujumbe cyao togendere ko somanga mbara byabo kuganelia happy Valentine's Day ekero chikoraga ensemo nenusia bano mambe daktari oito nacho ikase studio egere tokwanira mange tobese gusuka enero Ndizi TV obwansi mu Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige
bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye ase simi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Chinyagitari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko bigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bare x-ray dialysis nkubwenia bare emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwate obukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegitari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano na isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekiroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote.
Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchu muligereria oyandete kubwati murobiri bw'Ensakia bono mambeli tukoria Jumanne tariki 14 mutinyi okabere omwaka wa 2023 ndorochenga omwaka nigogenderete gusuka chuzi na ritu wachengero omwaka moya ne tariki ya mutinyi mutangani kurinde bono iga twisire wiko gatagati bu mutinyi chitariki cy'umutinyi okabere igo bono genderera gwiko kora amagania aliago gusemeroberi yawo yonsi obangete oroberetie genderera gukora n'umuki kiagara matukaro tatenini nigagendete gusuka woka producer nani gegonte binga abwase TV yawo bunoro chigo onyarire kobaga kubika advert gukwanira igoro yenyagitari ya bosongo nyagitari ya bosongo nero ne bwatobokoreri obunge ekeroganetie naro bokoreri bwechingenjo ao na bakwenda wika ase enyagitari yo ya bosongo egero nyare ko bagokonyora bokoreri nigonganyete esimiane era lodia kema konyora advertisement yo kolende ayatayari kwa yarorirabu ase TV yao nkorubaro bokoreri bwa maternity mekerota geto bokoreri bwa maternity mwanchu murigereria na bakwenda wika ase enyagitari yo ya bosongo hospital egotuka sumu chibosongo gukora baro kubanwa wechingenjo chonsi minor surgery na major surgery ngokora bare ekeroche surgeries igo manyanga ekero muriro ga atageire kumanwa na bokomera wika nyagitari ya bosongo hospital ngokora bara mangana physiotherapy amangana ya maiso na maino karobate mechando ya maiso na maina konyare tagosumbwe totagete rusigwe lino bokoreri obona bakobanyora ase nyagitari ya bosongo wega mangana maternity services nkorubararoro na gotebienga amangana maternity munyagitari naro ochire nkumokoro kwa Dr. Lindon Orato nero teneta mangana maternity services nto mubwategeiga matuka magega asomoroberi obwo bochenu Jumanne ekera chitegega kwanera mange igoro na kibakoro bokorari asinyagitari yomba bwate full body check up kerota torigererigwe asomobero gosembi yore ebimombu yabire endo mwanchu muri atokuganya kwa RP kwa mawchikoringori wanga mechando kira somobero nabakoenda kwara atebanga kara muri kango morore gose nimbwate mochando onde naboko muri kwa kwanyoranga
no bwatu mochando kwa gubugwenia bwa bwango nto tware naro yokogireka pi naro yokoera rupi nalio kale kwamba no chinyagitari nalio kale chikoringoriwa igongo karabale full body check up ekarote tukumanyanga mubiro gombiyore na bakonyora bokoreri obwa mangana dialysis narororo endoscopy pediatric gynecology ngokorabale ultrasound and x-ray ebyansinko rwabara bokoreri orthopedic na lab services ebyansinko rwabara bokoreri na emergency services moroirogo ogirekire mutamanyete emergency services nchirororo asibali batagetobo bokoreri bwa bwango gusobori bobeteretie tali lazima ochikobeke laini ekaro morirogo atagete emergency bokoreri obwensi na bakobe banyora sinyagitari ya Busongo hospital egotoka ase omochie obosongo karotoka ndatego mwancho murigereria gukora korera magazeti kyagera magani onenchirare gocha oisire goikase studio kara gocho goika ntuchake enkwana eyemo ase yemo korende totaraika abungo chinde ukorera magazeti ase chinsemo chichi county gose amangana yechi county ntochi koligereria kigima korende nindo chegaria ase enchera iye mutandao Ndizi TV News Digital okinyi Dismas agonte bi mark me present mbia mono sana nindo che honorable Lameki Gichomi agoteba count me in kora chinsemo cha nyamache ya bobasi agoteba happy Valentine's Day to my lovely wife okoro kwa Mary. This is so amazing. Agoteba to my lovely wife. Kwara togi mongino mwancho moligeria ndonsi asore nabangina naye kwara togi mugako orochega honorable Lameki Gichomi agoteba nga Valentine ngia ochia to my lovely wife okoro kwa Mary. Asante sana Mary. Kesto Onchari agoteba better late than never. How are you? Weikire ime agotoka chinsa mocha North Eastern Igalia na gotebi nigaro mugweni umunyagitali kurobo korere gocha saba bisakurwa sekiombe ya KDF agotebanga ni vizuri uchelewe lakini uikirane ragontebinga niko kwa register niko ndani ya show kwa mpigo nelio tarantebinga mwanchogo norori Kesto Nchari goseningo kuganeria happy Valentine's Day aseri tukeliga rende banyakweyiwanga no balenka njabene noyo mito Brighton nonyo oigubobe igare kando twakoganere happy Valentine's Day ekiagera nigoreri shapikirito na mbe makuro chinsemo cha North Eastern Igalia Eriko Kari omuigo baba gichoncho nera kolika goteba good morning team Ensakia and happy Valentine's Day to you Sarah mbiamana sana to Brighton asante kwa niaba yake tatu mwabo agoteba count me in from Sugubo PG no wale na tatu mwabo kwa Richard Mose mama mwabo kwa Josephine Mora Faith Walter Adriel Visera na Lena agoteba tuko ndani ya Ensakia Tuesday hadi mwisho mbiamana sana asokuanalia Bible bao happy Valentine's Day mwaka nara okoro chinsemo cha tinga okoro kwa Joash Magara happy Valentine's Day mwaka Magara no mongina Josephine abuna Bible baya Sabina Kemunto se Will Kister akora chinsemo chire cha tinga nanti ayo lekoro kwa Anna Moseti metu so bweni rekorende umasubati Sabina na tumete message gotebanga antiane Anna Amose no moroire agateba tukwani ne chianko cha echonzi asante sana kora chinsemo cha tinga munawakilisha korwa se county Nyamira umasubati Sabina nigagotoka ase county ya Nairobi no mwancho yo kwa Cyrus Baraza of course no bale imeyo morobele bwensa kebona mambe bagenda tugotobate gwetera senchira ya online to wakangambiye mono kigima Lydia Magara oyo nyartu bakubikirwe guto cross University ya Egerton to gotebinga congratulations and happy Valentine's Day ekeroko swana ndu chekerengo kenda sobugima twakoganeiria maya kigima asante sana kora chinsemo cha tingagaria tiangira naso wango ase gazeti ya The Daily Nation page ingo kolera mangana ichi county na mangale ntubwata mangana ye county ya Turukana ni mulikire galia county ya Nyeri abasubati bono nigo basemiwe bakore mono mukia sensemo ya science osemeremo ya science egere banyale ko bakoru obosemia gosibakoru bakoba abalimu bakwigiria mangana a sciences ase county eyo Nairobi boigo nigo abonchoreria bakorera chi project chitarahera gwikabono bonchoreria chi project cha bonchoreria no manyete gati abone chichiro
chitaya chechi streets gose chitaya chichiko bikwa barabara ne chitown asiba korera bonchole bwabo nigo babolije obuteneri bwe county ya Nairobi enyare ko bagekorigereria the undone projects tinyare ko ba chikoba complete ne county ya Samburu ne morekeire ng'anigere on the spot aso gutumega shilingi 2,245,000 aso gwakana abakori emirimo contrary na nelichiko liense ya Kenya igobona yanyorire asa kongu ekarobane guchaka gukorerwa auditing nyore county ya Samburu nigere gatie chi county chiri chakorerwa auditing na koro kyanga chibesa nchia kanire gosobo tumekibwe chibesa essentially tali ngikeranu nero ngati yechi county echo bage county ya Mandera nero neire oboltogabu ne county ya Kilifi mwanchumuriga nganchire nkolire gabu asebona magazeti asemambe yabono ulende nabakwanyorere copy eri ya obwanchete gazeti ya The Standard iliyo mtumretu makoli yabwate nabo wesomera asoboime nandi nabora take gazeti ya The Daily Nation nabo wesomera ase oboime nabo gazeti ya The Star nero People Daily nero mpaka Taifa Leo elibwanchete enyorere bwesomere ase nchira yobekerano goikiraga abondo chenga no tokorera magazeti karoto kwearegania to manyenga amagadi tunga yekire to mwakera no nyene simi egere to manye kuirana naende kurwase ensemo yende ye studio gendera ko beme ya Ndizi TV Morobolio Ensakia morobolio tanyora ndonsi imena isiko yorogongo rwa Afrika imena isiko yorogongo rwa Afrika ya mocha nonya ninse yonsi kayora nyore Ensakia koleto na Sarah Ntita na Brighton Makoli ne producer ito Joshua Uta akuna igobana tovese gosuka ekiagera sigikeke kerebosyo ngochinde koirana ekaroto amanyere ngai daktari aikire igobana kabaime ya Ndizi TV genda gutotomere ujumbe ntogenda kunyebwati asenchera yobekerano ekaroto koirana kurwa somotimoko Ndizi TV Obwansu bw'omugusi oburimi n'obunda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero Twagendete kwiburia nga chisaga nekemerio na rite kya butambe kurwa saba kuru baitu chisaga na no maite ekerutete chitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngeni elindi elikwamanya go chiribuya tali echichesi kwizi to koyega twakaranga segasi tali chisaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa sukigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchu chombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali agusi imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi nobonda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali agusi imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye kachinsaga chibugo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuba chinsaga mbwate imeyo morobolyo yoiga oburimi nobonda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne omurigeria nigoga nitiko gure bintu byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani aba gusimwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga Ouru Superstores kontore chindagera emuskari omochere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere na maji yukunywa boigo nkoni abali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti tissue paper emeito ebitabu ebirugo by'iki plastic n'ekitangi cy'okubikira maji igatiye ebintu bindi binge asebali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads chozi amabati emesumari
chisimiti chirangi chugwaka chinyumba chiwaya mesh chiwilibaro chisenyenge n'ibindi bingi inyoranga nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagorire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaye nango ngokonywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bitaba barikera nande na make sure yo deri na enana customer manya no rigete odo korireki obiru nabongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebindo byaba bakorireki babinyorire uru superstar ngotariere binta satambe mono sauti Nyanza auna buto bwati chikastoma wita bange mono chigari chitonganda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda gocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Aye numugendi ya buru piki na nigo tegetea maguta yeshiringi chiribwibere abosa ase offer ijigo jukoera chitari chimerongibere na isano iseto chumutinye yokabere kurua si company ya Car and General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asa mangana yichipiki chigari nebyuma byabo ibyura twaro kwegena asibire ebyetane rimuriuka rikucha sebirengero byabo Car and General abanigo bakodia chipikipiki chia TVS chituktu lawn mowers ichuchikuturo bunyansi jigenerator chikutumikaze chiabisi na buigwase chinyagatari nechi spare parts chabo boigo mbabuwa digitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabuwa te garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chital cha MRF onda kwensi wadana abatambe abakonyara services cheito pigipigi chituk-tuk chiko techi spares abakonyara nyore seli golia raisi discounted and also town echiga kere pigipigi yokugura nige gocha ne chi helmet ibere chi reflector vest sibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ne warrant y'umwaka yomo nigo bari ni Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii Sotik gosoba kiresime ase namba enotisano ibere enotisano ibere isano nemo inye ibere isano no iseto kianda gose enotisano ibere kianda isano no ibere isano no iseto Car and General, power for better living. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work
igo nkwegeria bare theatre technology ama igerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek ase bari bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare ase nyigitari ya RAM ere ange nikigambiro kia Kisii Low Court mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamano mwanchu muligereria uliagandete kubwati murubuli bw'Ensakia bano mambia daktari ncherale gocha ego ase chinga kichinga chirebo siongo chalwikaiga ase studio tosanga mange ekerere Healthy Tuesday tariki 14 umutienyi okabere na indi nigo yagwera lituko lyabanchani osekera abantu bagucengirana nago appreciate bali banjete asamagima abo kero kenda bera abenta mino mamo mino na kero kenda bera abem basubati ba mino bamora ba mino nechikasin chao montonde bwensi oliote wa appreciate aseli chukolero ekiagara na ende nago tebinga lende nabogo tome ujumbe eyunabe zawadi entangani otara mwe zawadi ya kabere osotara mwa ekegwa ya kabere gwego yo mto Brighton makoli twachakanere umurobulio asemambia chinsa angai komnebere chamambia litwaro nyakwanira igoro yengana ya Valentine's Day igatakira mama mwabo mongena Salome kurachinso cha Arizona utakira tatu mwabo Jackson Makoli kurachinse mochi agesima na inche natakira Bible bane Evanson Tito Gendi na mama minto kwa Jane Barongo Ontita na batakira Happy Valentine's Day tingwe babana ba minto buna Samson Oroswa Divina Mora Evelyn Moragwa Geoffrey Onyancha na Chris Orina na Chris Oyunge once kurachinse mocha Nairobi to wakangambia mono kigima na inde Happy Valentine's Day naye ntumere ujumbe hongane tiente Happy Valentine's Day makubaro na batu bwatitega igase studio kolinde tunajikaza kwane kyanga twekeranire omorobulio oyo bw'Ensakia na ndobo mwikiranu wikachinsi sato chimambia ya bono yo mtu Brighton nega samono kolinde eliogirianga nembereme ya ito mwanchu muligereria nigeganetie sauti onye tobwatie sauti kenenge yora akore togocha beregaiga obe buno yo minto Joshua Joshua erega akora mangana yechi sign na abase TV na bakora chi sign kolende go ikaigweriogi kurwa sense mwende studio osekurwa somuralia abweli tuko igobana buna into somorobulio yakareli ogiri abolire you can't do anything nigogo tige kiagera to gocha kobera na kiagero yo mtosu kensemo ekiagera liabura no inche muna koboralire kolende nigonga asete kuliebera linga lirane asengencho mangana ya makuba na ni meteli kubandikolietega bwando sia solo kolende kanywa matunda abokonyoranga ili ogingo na koira na lira senchire obikirano producer na Joshua utako manyanga obekire egosoli eliyo kwebuire bitoki matera Valentine's Day ne taba Valentine's Day no bwata makongwa mange no utagete go kilie school fees bana bachakira na ndego tomunka mitenyine tatu tobwate umutenyino yomo mbona baro mutenyo mutangani kolende abalimu baro bachakira na ndego batomanka onyo wakanete nkumutienyoyo oganyete na lumutinyo ndo akane no lyo ndo akanegero kole fees kolende barabo bachakire gutuma abananka inawezekana goche sumu cheso yugana makonyora shilingi chiri bikomi asemambe yabono onyare ko bagugutuma gocha school fees wakane rent arrears yubwate omoiri ogonare nyagitari utagete nane chiri bwisano tobwati omoiri ogonarora segete utagete gokonya lakini tobwati kunyara nabo bwate mie ya masomo buko okolende okumetinge mie yengira nkorere emia mpaka bono iga
nonye breakfast egokugorera okwenda unywe chai birasibire chai boronge iga 30 uri neri ndasi elimo ivo umemalizana na 100 urinde 100 iga naboko yechencha eko echibesa shilingi chiri 10 egere ogoke otomere mamo mino tato mino omwanchiogo ekarto guchengera lichikolia Valentine's Day ekyo okora okwenda lipa na M-Pesa aliase pay bill obeke account number ose business number ere 888090 egere oenda se account name olike Ndizi ekerebono amount okobeka shilingi 100 mo chioka oro mwancho muri atobese gotigwa magega ase amangana angabuna yiga bono mambia amonto ke tonsio meriko rwasense mwende ye studio yo daktari ndeno kwegene producer na bakororo se daktari ikirase studio egere ntokora chinga kitoso asomoro buli chikoli rero kulende gendera gutuma ejumbe ya senchera ya bene egere ogendera guchiesa ase gosoli yo kwegera shilingi chiri 10 ekarto chokoro morobelio ntonyala ko batogo chienana ego banagendera go shirikene ro Ndizi TV obwansu bumugusi chijumbe cyo ningendera go chirigereria ulende tikana agenda ase studio nkoirana ndolenga daktari oikire ase studio egere to chako morobeli buli tukoli rero ene ro Ndizi TV obwansu bumugusi Ndizi TV obwansu bumugusi Gusii Urban Blaze omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Nyali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Minchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star nyagote bagagunga jirani asomorobere Gusii Urban Blaze #ya mitandao yonsi #ekebemberi nyoro morobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutuka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitokero montaji obisi ito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukorwa na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twomonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo
goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to bwikere gose otutarire ase chia bisi chito echo kira nyumba ya Brighton Apartment.